Dikenga dia nsoku ku monji ndisanka dia bana ba bantu. Dikenga dia mwene miba lelu ndisanka dia bashomere ne twafuanyanganyi nabu. Dikenga dia mukaji musela ku lubanza ne bana ndisanka dia ndumba mu hotele. Dikenga dia mwana mwena Kasai ndisanka dia bukwa bisamba. Dikenga dia Kerezere mu dijimba ndisanka dia batrafiquant mu comptoir. Binsonji bia bena misambu mu kuimba lelu ndisanka dia bapastere. Disama dindi nadi biuma mbinjika ku bianza bunkumba bana mbantombokele kumbelu ndisanka dia baloji mu tshianda ne yeye ki muanji kukenga. Dikoba ku dikoba muntu ne atula bionso bidi nabi bua kusungila moyi wenu. Kwetu kakujiminyi, kwetu kakujiminyi, kwetu nku Kasai. Hatu twakwila Kasai, katene twakwila anu Mbujimayi anyi Kananga anyi Lusambu to. Kadi mushindu di Nzambi tusambila ki mushindu utu twakwila. Lelu anu mundonga mwetu wa kwetu kakujiminyi ni Franck Chola wetu TV, Franck Chola wa bantu bonso, Franck Chola, mulumu wa luturi wa jitalala. Tudi ku Mbujimayi. Ku Mbujimayi, mwabo wa bungi bantu bamanya. Anu mu dilomba dietu dia matuku onso bwanyi, twibakayi kwetu, twibakayi kwetu, kwetu nkufwa cha bushu. Lelu ndi mu quartier Kayakaya. Kadi quartier kakala anyi mwabo wa kala, bantu ba mu Kasai anyi baluba bamba ni bikengela twibaka kwetu. Baba nkujenzeja nkayabo mu dilomba dietu. Lelu ndi mwabo muhya muhya udi baluba bajibakila. Hanji mona mwabe njimona projet wa 300 maisons préfabriquées udi mu mushale lelu anu mu miyiki bishala abi ana nkunzu bu 12 kadi mwabeu ndi musanga na nzubu mihita mihita idi baluba bajibakila nkayabo. Terrain u tuvutu mubikila ni terrain wa ha mosquée. Terrain uvuwa musumbi wa mbonga anyi mutoka mukwabo mubikila jina dia roda. Roda kwanisha i terrain au kwanisha i mukulumpa Alphonse Ngoyi Kasanji. Alphonse Ngoyi Kasanji watangi to hamuto akushala mula machihahu nunku chinyi bakato bimpa mpanisha shabana betu bibakisha kimuji basuma myabei mwabe makutande kelu we musoko etaheba bulaba c'est 15000 dollars makutande kelu mweni ma 15000 dollars ba kutana shama 20 sur 10 20 sur 15 kudi bantu basumba terrain tini ku 50000 dollars kudi bantu basumba terrain tini kuma na shama 70000 80000 anu mwabe yo kimbi bito mbimpa kyanyi ndo bana betu kwa basumba pangu ku kwa lusango basumba ma hectare kwa lusango basumba ku city ditalala basumba ku PMKO basumba kwa muto mudikem iba kishano ibashara ndo ni binjira to moni kuibaka mu Mbujimayi jibaka ja mu Mbujimayi to twambulishangana ba manso ba mu Mbujimayi kabene ni makuta to buku Kinshasa ani buku Katanga ujumona usana muntu musumba luhango lwe na sera 50000 dollars hakuibaka utula na shama 20000 dollars bana betu bonso babibaka mwabe kalumbandi chemo sokonu tele to bantu bana ngudi sokoka chemo sokonu tele to kajinjumanya muntu ni muntu yonso di musumba mwabe ni mumanyi kujiba benza appartement kujiba benza hôtel kujiba benza résidence privée wa kusomba kujiba benza bureau d'achat des diamants bajo mujimu jweze ka mwabe mweza na sheni mujimu afachi bwalo kumbujima atuja atoto ona mujimu ya mu vitesse ah embi afachi embi ya mwana bifachi embi ya muntu kampani embi ya George Mukunda embi ya Andre Kajimu to mujimu jweze ka kuji muntu ka capital ka 10000 dollars to kadi mona anu ibaka ha jimu sana mukulumpa wanyi mukwabo chena sire ne udini 5000 dollars wa capital to kadi musana wibaka undesha insurance bwanyi nyeyo ça fait plaisir bantu ba ko encourager mubenga kuya ngai kukatanga eshi ngai kuchinza sangibaka ani kugoma baluba bonso bali kugoma baluba jikugoma. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala-Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Tuli mu GMI, tuli mu construction eyo période tuli mu bukalenga bua dibaka. Eyo. Tshike mu tshifidibua tshiani midimu ya banyi. Eyo. Nokali midimu miba kutu nabu bua kuibaka. Eyo nzubu oyo dibunena kayi? 12 mètres 50. Combien? 12 50. 12 50. Mpindieu nudi bamuibaka mu matuku anga. Nzubu bilondesha mpindieu mu capacité ka muenayi. Muntu wa ku bianza muikale ne tukuta tua mu mpayi. Mwenzi tudi ba butamba ni bua hakuyenza kwa mudimu yo. Tudi ba wenza munda mua desmen. Desmen chambre yinga. 5 chambres, 6e wa douche. 6e wa douche, salon. Salon, chambre, chambre wa bana, magasin ni cuisine. Douche muisambo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah to the people. Hallelujah to the people, to the Nzambe. Amoye. Hallelujah. Masia wa iwe. Hallelujah, Musa wa Banza, Luni Banza. Hallelujah. Mukalenga Jehova. Udi luidi kayi mununu wanyi ngadi kukwamba lelo. Udi motela kayi nsongalume ngadi kumwimba Yesu wa bibambo. Oh, udi mutamba nsolo mukubenzi mfumu wanyo. Dikubikila luli tshipapayi wa mundekelu Yesu. Mwakudi mesha muntu ashikila, asabi abangila mwabao. Tatu wa kudenga, tatu wa kudenga, tatu wa kudenga, tatu wa kudenga. Jésus. Saba wote wanyimema nzambelo. Yesu ni kumbi lya kulimwikila munyanzambi wa bilonda. Yesu ni bwadikela mwana kwambula Jésus. Itakuzangani kuteza muni kutende mumwena moyo. Kabuyiweba mwabila iti mwana sama kumweka kubantu. Mwena lusalu salamango. Kinanga cha Nzambi kumawasamaye. Kinanga cha Nzambi ni mweza mulibakanya ni mashi. Kinanga cha Nzambi ni ngangula kuchala Yesu. Mema wakani mutu wakatimba Nzambi wano. Majuwa mwakutanyila kabwibwa Yesu wakibangawo. Majuwa mwakumona hani mikono muda na Nzambi wa mutu. Tanyila kinanga cha Yesu wakudenge. Tanyila kinanga cha mwabila yutinda mewowo. Hey, wakala kungangula mutu atakate membe. Chibwana nsani likumba na wala mwabila yutinda mulongo. Hey, chibwana nsani lilya kwakula Nzambi wane. Jésus. Nakasaka mabo. Kailo mole. Inosa mobali tatu wa ditalala kulakunga kulakumba musomba Jehova bilonda kwakumwala bikengela somba nzambo kanzambi wanyu kwakumwala bikengela somba zambi wa mutulu lelo yakutshala mumane bunyi bwa bilamba ditsimabye haleluya. Wakwenda nenda kumbala kwa bena chanda kubatemba Nzambi. Oh, timwambula libamunda mwanyewu. Timwambula ntambwela lelelele. Timwambula ntamba wa mikunguli mikola. Hallelujah. Hatula wakundila vita ulwala bunyanga wa ntamba. Hatula wakumbenesa ulwala bumwana wa mukongo. Kendi gaini wanyi. Wakudenga, wakudenga, wakudenga ni matani wanyi. Wimbila mu magulu ga Yesu. Yesu. Santumbo, Samatalwa, Ikala Ikamwilo, na kuitaila kolongo wipange, mapangile yulu, kupanga ntanda, kupanga mema, kupanga bimweka, na bisa bimweka mwanana, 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 eh. Wakudega, wakudega, eh. Wakudega, yo. Wakudega. Wakulunga, wakudega. Wakudega. Yesu, wakudega. Wakudega. Wambai wanyu, wakudega. Wakudega. Yesu, wakudega. Nganga wanyi, nganga wanyi, dadi kusoko kubikila nganga wanyi. Yesu. Nganga waba, nganga Yesu. Twetu jani baluba mbabi, baluba mbabi, to twetu bonso tudi babi. Nanku bakulumpa félicitations, c'est bien. Hein? C'est bien, appartement il voulait tout. Bon, muluba mko moi hotel Gloria, tout cas c'est hôtel. To appartement isa ma appartement. Isa ma dépôt à stocker bintu. Ndi mona mutoka mukuabu mutushima muaba eu muibaka enda nzubu eh? Kadi wende ki muimpa muita wa muluba to. Muluba muleja wanyi muluba muibaka tshintu tshimpe tshiena musua kumutela to eh, ba bungi mbamanyi mama mpangu ya 100 000 $ idi koku Kananga mpangu ya 100 000 $ idi koku. Investissons dans l'homme, investissons dans l'immobilier, investissons dans la santé, mu bintu bia bungi. Tulekela ya kulama mokotano mu diama to. To, diama didi ya dimana. Kadi agriculture, construction, tungamba mundongo ya nyonso yani kumbujima yewe musa ba ku hotel. Ani ba hotel ma mweba, ba hotel ata tweba, ikalo mujifuchila. Mujijihota dia kacha. Kakona respect to mujifuchila. André Gadima twasegidila. Twasegidila udi manya bashinyi ngwela twasegidila. Nimula kusangana chintu chikwa mwabeo. Bachinga jina jeba. Mtumuntu amile jiba javula ba youtuber ba bunyi mukasai mafina abuela. Kadi mona memba cheni materiel abunyi to. Njimu yakaluwe drone bwa kunuleja muri Kasai genda kalongoloka. Présidence katuntu mina makotama tukonswa to. José Mpanda Kabango matukonso chitumpeta nasha soutien wa présidence to. Kadi akala bifu bienzeka. Tudi babimanyi. Bafu ba créer anu quand campagne nuko makota banche kuya mu sensibilisation ya nani ya ma province. Mike Champagne, Katumba Bopol, Mamu Thérèse Mulumba, wodi mulonge shiko États-Unis. Uri bago wangu chinsansa kwenu benga to legela ibintu abi. Legela ibintu ibaka inzubu nuishi ai na shamunda mutu. Wakula kuheba mukachi mwa bantu ama mem. Jini nzubu kwetu. Ndumusana badi amanteba kwa bahendana bamana uri mpotela. Me musumila mamu wanyu luhangu chinsansa. Karibu achingu amani ni musumila mamu wanyu luhangu kumbushi mai mumwibakisha. Memo nyumanya baho mukwabo. Muluba mukongo yemu. Wamanchola chena musoni bantu bonso bumbuka kwetu kumyabito. Awa soma anu kumyabi. Ninga lulo ndakana kukinchasa walukila. Faisons cela. Bwa mwabeu wewe heba na 25 000 $ ujuheta. Wewe ukeba kumpango ya no 2000 1500 ah njinkuhetera heba mwabo mukwabo. Problème jua jikuta jiji naji. Wewe muso kwamba wano chola nyingutuna makuta unsumbila mbimpa. Wewe mama walituma mwanenu tumina mwani kunsangishi ni mwanenu to. Bwatu kabona malo abunya famille ubona mukopo ni famille kabitu bimpa to wenza malo ni famille ah ah lutatu. Njimulu wa nu drone bwenu nenu bakunu leja mwabeo. Sebenu jeku sebenu jugoku Jemi hein Olivier Galaxy toi ça qui dilanga moni lo ngulu ebalo 50 sur 50. Usogwela Koffi Olomide mpata ni bimanu bya clôture. Merci merci merci. Toi ça qui dit là. Tulondai commentaire yenu njano mbala ng'appliquer binu nwamba kaji chitumunanga bantu ba lubombu to. Tuigene nebe bigwabo uya kuluseka kwa kula bigwabo. To kwetuka kushimini nous partager émission, nous partager émission nous déjà bantu bwani kwetuka kwenda kushintuluka. Tuweza ano katwenyi Felix Tshisekedi Tshilombo to. Bwani alors tuibakile to. Chimogu pamoi ya franga wetu chola. Franga wetu chola. Brrr, beta mazas. Ah. Beta lisusu. Ah. Bare ba jaloux. Ah. Bare ba nego. Ah. Bana jam. Ah. Bena musimisa. Ah. Bala la wangata. Ah. Bena bahwadia. Ah. Effacez ça c'est. Bana mama yemu. Longue histoire. Wamukala kota Freddy Blablos. Lele, lele, Didiane, lele, Kulunga bana ba. Lele. Mamonche. Lele, Sambio. Didiane, Freddy Blablos. Shiba vuai, Shiba vuai, Takalula. Mochi wa dolara, lele, Sanga chola nguyo. Shiba vuai, Shiba lele, Mochi wa dolara, lele, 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 Fabien Mutombo, lele, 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 Shiba vuai, lele, Shiba vuai, Shiba vuai, Mochi wa dolara, lele, Shiba vuai, Shiba lele, Mochi wa dolara, lele. Wamukala sante samuna. Lila. Kijani ulala. Kijani ugaji. Mulweyi Kijaba bakulu kwa bochi wa baja Baba bakulu kwa bochi wa baja Chibeleza nyulala Tuma mboma mwana wa papa mboma. Mama baba tulala Ijabo. Mama baba tulala Maison Fati Maison Fati wa baba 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 Yeah, yeah. Yeah, yeah, my. Yeah, yeah, my. Sije bafungi banda bagan. Sipelasa bafungi banda bagan. Wabaganga bafungi banda bagan. Sipelasa busabu hani bununga nei. Wabaganga hani bwema bagai. Sipelasa hani bwelu gai. Nganyere meiba ya balpo. Twala bana bahuyatilo. Idrisa mugani didilana. Mwana ilagala mwaka sanga jikubia munae. Chinanga. Site Ditalala. Site Ditalala, c'est la nouvelle ville que la diaspora kassaïenne veut construire à Mbujimayi. Site Ditalala, c'est dans la commune de Bipemba, non loin de la concession de Mutombo Dikembe. Site Ditalala, c'est un endroit urbanisé, aménagé et disponibilisé pour vos constructions selon le goût et les choix. Site Ditalala, c'est la vision moderne dans une nouvelle ville. Ce n'est pas un rêve, c'est une réalité. Kassaïennes et Kassaïens, voici l'occasion pour vous d'acheter un terrain, une parcelle ou une concession à valoriser en y construisant pour vos business ou vos projets agricoles au Grand Kasaï. Franck Cholawetu et son équipe vous aident à acheter des terrains et y faire un suivi du déroulement de la construction. Les terrains sont là, à différents prix, toujours abordables, de 500 à 5000 dollars américains. Ici, construisez selon votre choix, goût et préférence. Contactez-nous au plus 243 85 180 47 40 plus 243 97 94 25 826. Baluba kwetu kakujimi tuibaka kwetu. Site Ditalala. Site Ditalala, c'est la nouvelle ville que la diaspora kassaïenne veut construire à Mbujimayi. Mfumu wetu awu. Wetu awu chola wetu. Jina ngani? Jina janyi nje Jean Hilaire Ngandu Dudu. Aha tujihenyi. Aha tuji mu terrain fu babikil hakalanyi terrain roda ukaji lelwewu terrain Fati. Eyo. Quartier Fati, quartier Kapia Kapia. Twasekitila. Ulimulo kutana mulunda webanyi yeshe ulimulo kufila eba bantu. To chimulo kutangila mulunda wanyi, chimulo kutangila bantu, njimulo koku bwa muji muji benza kuhanyi maha utujibamona kutujibele nyimeku. Kutudi twenda twenza kukakese kakese bwanyi kwetu kwenda kumweka kuhaku kubantu. Mumoni ujibaka anyi ujibaka anyi ujibakishila. Ningibaka china ngibakishilana to ningibaka. Okay, wewe ngai buri mwana mudi benda benza anyi mamu. Twasakidila twambilaku wewe twenze mudimu kai. Mema nchitunyi mudimu musunguluka mutu mwetu mukongwemu tudi bina debriyevu. Eyo. Me kakesa katutuheta kikoka mwana katutwenda twela hanyuma kanu kubwanyi to kwetu kushala kuchifulukilo. Nasho twaye kubabenda nasho twaye tumona mwitweza me kaji kumujia. Kuibaka kumbujimayi kudi bwalo bukola bwalo bintu bidi cher bidi mushinga mukola ciment bintu byonso bwalo bukola bijana bikola kadi wewa ngela meji kwene capital to kadi ujibaka ujimone nujikijani ni wimana ka chola wanyi bwajibaka nyitwibakisha bwakujikisha tuna twibaka mwakushila munga tutwibaka bikala determine bwakwenza bishi bwakujikisha. Tudi tujikije we mulo mwabewu entre février ou bien mars ni heta nzubo kadi mujika. Zambia kwambulusha. Amen. Zambia kwambulusha. Ni heta février ou bien mars nzubo ni kalo kadi mujika. Ni ukale ni image mko mwabe wachana. Kujibaka mwine chini mwabe ani biro bya jamani basi bibi bujika kwetu. Ni biro ni boutique ya boutique d'habillement. To mema jama chitumenya mutuba sungula jama mutuba kwa tanashe penso esho lupato. Kaja mu mutu commerce tukes. Twahita mufuko wa sima mwehela jijotu kimudi mumona muji mwenda wezeka hanyuma bo chidi cha tetu ku determine kincha kumweka to hikala nzubu mujika ke hatu ashisha kumuteka na kumenya bwani ni hikala nzubu wa modela kai pinje wambi luhangu lwe bantu abunela kai twambile ko lupangu lwanye luji mwambu tuli basombeo ni papa naka bon nasha kuimwamba bunena to bwalisi bantu kujiba batumona ni jisu jibe bakaba batumona ni jisu jibe tutusokoka kadi memu kuhetele muntu lelo bwana kusumba ko kunzu bwebeo kujiba kuitabanyi to kadi ninge ngeba makutanya na kwe nzubweu kibukunda bwino eyo mulama bukunda ko kibukunda bwino buli butula manzubweu no kadi wesha makuta uyana kabili kwe ichola wanyi bwa bana betu baba benga kuibaka kukasai bakeba kuibaka anu kugoma baluba baji kugoma nunteleja bimpa bakeba kuibaka kugoma ku Kivu Kisangani kuchinsansi libambile bishi nimbambilanyi hinga nayi mwetu munemu kakesaka nujunuheta kuntu wako lwayi kune kukwetu twibakayi mwana muntu emu muji mwenda mushitakane lwayi kwetu kune kutwibakayi nuju kuntu wako nyindi basomba kulaka Kivu laka Tanganyika laka kunungwewo tujinyilaka kumungambe katuna bamona munwenu baloni bintu byenu amitwenzayi katuhwaganye mutubienzekamu lwayi twasayi mwetu munemu mutu litwenda twenzemu kwiske lukano lumwa kujiboku kacha kindu jila to twasakijila twafiki kundekelu kwa ndonga mwetu kajinini ko binji jimbi bikwabo bya mukulu mpomo kwa Gilbert Ntambwe tuvunenda ku Kinshasa bwa chinjinwelela bwa kubela ba autorité betu ba baluba anyi bamfumbe betu ba baluba hadushala mukalenga manya kulwata manya kwenda urusana autorité musomo munkashi mwa bantu ujangashi usombaka na bisa kwa bisomo nuku kavata kasomba nuku bukalenga bubukusamina moyi tosi tangela mudi ba José Mpanda Kabango ba George Mputu Mukunda muntu mulu atachilamba wenda nuku umona uwe mwini ni ba protocole ben bina banu jinabo protocole chama ni twakula bwalo abo ni twakula bwalo abo bibi enza bundu bikola bibi enza bundu haji we mwikala leader wa baluba bimpo kalulu ata bimpo wikala uje bimpo uje sokoka kumaluma kwabo kiwe mushala autorité mukachi mabantu kana malaka ye musombo kunjira una malaka ye malaka ye kima bito me uno koko na shamu musokoko uno ni balunda beba ni bachola ba petit beba mumanya to me muno chola ka yakangela mbila to ki uno n'importe où mwabe na utema mwabe na utema mumena kutema nzambe mumena kuboyela muchalu ni fumutu libaheta wa makanda abuni njimenye ku determination yenda nyetu tetu bonso badisweka chintu chimwehela mwabe mumena kutema twibakai nasha wibaka kuyiwama ncheba to udisokoka bwalu kwetu suntu bamanyi udyana ama nchebanya babasha kulo to adi wibaka teka nzambe muchalu malonso aja yakumpala yeye keni makutabonyi to jano kasima kamuhela ka mufuka kasima kuibaka henda bijano nango twibaka aibwani baba tuseka bashala kubundu katwinjijano fachito. Mu Mbuji-Mayi mukadi bobo bamona midimu yenzeka bimpe, eyi nya Fatshi, eyi nya bena mpuka. Lelu bantu bonso bashadi bena mpuka. Hein? Nuahu moyi Kasansa, nuahu moyi kudi ku Lusambo, nuahu moyi ku bena Dibele, nuahu moyi miaba yonso ayi. Muntu yonso kaya mukua Kalonji ushala muena Kabeya Kamwanga, kudi Mubindi ushala muena Kabeya. Bua tshinyi? Bua tshinyi? Fatshi ki muamba ni ushala anu wa Kabeya Kamwanga to. Tuasakidilayi, tuasakidila batu bangama tshiole yetu anu wa miaba isatu, ku Tshibombu, ku Munkamba ni ku Kabeya Kamwanga to. To tshitu to. Hein? Bena miaba ya kiba bambila tshiole wetu ndaku wenza ku emission utuleja kwetu. Na kwali wewe tukuleja kwenu sans problème. Tuji koko. Hein? Matuku abidi aa, Kananga, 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 ndi ntuluka mu Kananga, mwene ditu, mwene ditu, tutuluka mu mwene ditu, anu bwanyi kwetu ka kujimini to. Hein? Bana betu ba Kanyok, balu ba Shankadi, ku, kwei, ku Lukalaba. Ku Lukalaba nchi kudi Kalambayi. Hein? Nyo kantu nufita nyi? Kantu nufita nyi? Nanku twasakidila ntunga mashi tunga kula tshididi to anyi politique mu ma émission anyi to. Dibana dikumana dia kwakula politique bwalu tudi bamanya politique wa Kasai bimpe, tudi bamanya tshididi tshia Kasai tudi bamanya. Matuku abidi a njinya bwa bena nganda njika bwa kunusumbila miaba yenu kadi nous partager émission nous diabonai tudi andijinga ni matériel weni matériel tutumina bwanyi tuvudija vitei vita mikola bonso baka balwaha mbena luchuchu, hein? Bivi ni banyengi baka benda balwaba ujumona nanku bonso batu babangana bu ku debi kanu teke chito tudi anu nenu na chitungeza émission bwa kusangisha bantu to tutweza bintu bya bishala bishala bilongesha bana betu tuvu henyi tukaji henyi ni tutu ya henyi twasakira kuji bakulumpa bonso batwambulisha ba mama bonso batwambulisha bwa kuenza ndonga mwewe, hein? C'est pas facile, c'est pas facile. Bon, au moins, muntu sumba kumbuji mai 1 hectare ku 2000 $, 3000 $. Wakai wambulisha famille wende to amani to abani na baluba bahita bya kuja. Kimbo alubutegeta to. Bon, so bato ambulisha bo ma location matériel, déplacement. Merci. Quand on a tout tela to boalu, to to baluba, tu dis ni malu mahita. Hein? Uli wakalu muntu ku téléphone. Ukose téléphone ukakujana. Uka wakule bibi bwebe. To katuika jinangu to. Tuikala yanu nungu. Hein? Bwalu lelu bantu babunyi bakabalukila kumbuji mai bwa chole. Chena mubenga to. Jintu mbisha nzami muka bantu balukila kumbuji mai bwa chole. C'est bien. Kadi hajulwa kulu ni chijimanyina to. Hein? Kuvujisha balunda babunyi to. Balunda balunda babunyi kudi babi ni bimpa. Allez, merci. Merci. OK, Okay. Merci. Bueno, bueno. Idi chambre ingano? Di 3 chambres. Chambre ya bana, chambre wa bana. Salle de bain kulisekeku. Eu nyika na chambre wa bapara. Chambre wa bapara mpinjeu. Emu mweza mgarde-robe. Eyo. Ubwele mki salle de bain wa chambre wa bapara. Garde-robe, salle de bain kulisekeku. OK. Aho nchini? Cuisine. OK. Cuisine ujihenda mwabeo ni veranda wenda kulusekeku. Uhatukila hanyi musalla manger musanga mwehe. Mais c'est bien. Uhatuka munani. Kote wa sala manger musanga mwehe. Problème wa kumbujo ni mabwa cher ah kaka. Mabwa mushinga wakati. Hein? Salon kwa kanaka, kwa kapinda ku salon. Kuchinu kuikala wenwe mamwanye. Kuchinu kuikala wenwe. Enu mwambia bya bana benwe. Kuchinu kuikala mwimpe. Kuchinu kuikala wenwe mamwanye. Kuchinu kuikala wenwe. Enu byenzeli bya bana benwe kuchinu kwikala mwimpe. Najiteleshaye Tondoega Tanganyika kulakimuka vavachine Nena lelu na kutulula mikaji ya banyika kutakomakasa Neshabatano tujive nomutsulwa itusombeka pakamwe Chimanyino cha bana bakamo Batubena nitumukimushimwe Ujila mindamukisa Pakaengole wakashikile Vulakale shakalumokongwe Amwe Ndonoga Tanganyika kulakimuka Vavachine Kalongwe. Bena lelu na kutulula mikazi ya banyika Kutokumakasa Nashabatano tujive na muntu lwaitusombaga bakamwe Chimanyino cha bana bakamo Batubena nitubukimushi Tujila mitangu misamba Wakaengole wakashikile. Fulakale shakaluma kamwe Kamwe.